Dès l'Antiquité, les sources du Nil ont préoccupé l'imagination des hommes. Ptolémée les situait au flanc des montagnes de la Lune, massif énigmatique. Le capitaine Speke, en 1862, découvrait le lac Victoria Nyanza, immense réservoir d'où sort le Nil blanc et son grand tributaire, la Kagera. Le lac Victoria Nyanza est une véritable mer intérieure dont les vagues écumantes perpétuellement déferlent. À proximité des rives, sur les rochers, les cormorans prennent un bain de soleil. Sur la grève, les mouettes s'offrent un instant de repos. Tandis qu'inlassablement aux aguets, les martins pêcheurs foncent sur leur proie. Le flamand rose prend ses ablutions matinales et fait un brin de toilette. Les barques des pêcheurs, cousues de lianes, tiennent bien le lac. Un éperon de bois leur assure un équilibre d'autant plus nécessaire que le Victoria Nyanza est d'humeur capricieuse et connaît des colères étonnantes. C'est sur des barques semblables qu'en 1879, pour la première fois, les missionnaires de l'Ouganda tentèrent la traversée du lac. Les indigènes ramènent des cargaisons de tilapia et de silure. Les panoramas s'élargissent. De l'avion, les bords du lac paraissent une nouvelle côte d'azur. Nous mettons le cap vers l'embouchure de la Kagera. Des villages de pêcheurs que baignent l'eau et le soleil. C'est ici que la Kagera déverse ses eaux dans le lac immense d'où sortira le Nil. En amont, les méandres du fleuve s'estompent dans la brume lointaine. Poussons plus loin. Remontons la Kagera mystérieuse jusqu'à ses origines qui sont précisément celles du grand fleuve égyptien. Pour traverser la rivière, un bac où l'on s'installe sans trop d'assurance. Des pieds noirs fournissent la force motrice.
Dans un cadre de falaises abruptes et de végétation luxuriante, la rivière précipite ou ralentit sa course. Plus loin, à perte de vue, elle se confond avec d'innombrables marais de papyrus. C'est sur la tige de ces plantes que le génie de l'ancienne Égypte fixa les premiers signes de son écriture. Les eaux fraîches attirent tout un monde. À leur surface, les hirins dégrivent leurs éternelles farandoles. Las de papillonner, le bel insecte, un moment se pose et se désaltère. Sous l'eau Pacifique se cachent des monstres, le crocodile rapace et sournois. À la frontière nord-est du Rwanda, à 150 km de Victoria Nyanza, la Kagera s'incurve largement vers le sud, enveloppant dans sa courbe le parc national de la Kagera, savane boisée où la candeur furieuse des antilopes les pousse à se montrer partout. Dans la grande savane, de nombreux troupeaux de zèbres, aux poils chatoyants, vous regardent timidement, puis, effrayés de leur audace, déguerpissent au galop. Le roi de la brousse gît parmi les rochers, répond ainsi le roi, et la fuite éperdue des antilopes. La flèche empoisonnée du chasseur attend les animaux échappés à la dent du lion, pendant que la femme implore des esprits une chasse fructueuse pour son mari. À la frontière sud-ouest du Rwanda, nous traversons la rivière à l'endroit où des rochers de Rusumo, elle se précipite en une cataracte grandiose et sauvage.
Deux cours d'eau, l'un venant du Rwanda, l'autre de l'Urundi, la Nyavarongo et la Ruvubu, donnent naissance à la Kagera. La Nyavarongo y draine les trois quarts des eaux rwandiennes et possède la source du Nil la plus lointaine, la Rukarara, à 6670 km du delta, ainsi que la source la plus élevée, au mont Bigugu, à 2730 mètres d'altitude. Traversant d'interminables marais de papyrus, nous remontons la Nyavarongo, longeant les nappes bleues des lacs Sake et Mugestera. Malgré ses moyens primitifs, l'indigène pêche la tilapia en abondance. En pirogue, nous gagnons l'un des îlots du lac, connu comme paradis des oiseaux. L'ibis tantale est fier de sa progéniture. En quête de grenouilles, le para africain déambule sur les larges feuilles du nénuphar. Le petit canard espiègle s'ébat dans l'eau. Le cormoran a des allures d'aigle impérial. La spatude, sœur de la cigogne. Le héron à tête noire exhibe ses huppes, tandis que la maman amuse les petits. L'anastome à lame tient une place honorable parmi les échassiers.
un jeune dévoyé médite un mauvais coup. Va-t'en, voleur, va-t'en, va-t'en. Le voleur se jette sur un autre nid et emporte le butin. Rien de nouveau sous le soleil. Un martin pêcheur, tout jeune encore, et déjà philosophe. L'ibis, l'oiseau sacré de l'ancienne Égypte, rappelle que nous voguons sur les eaux du fleuve des pharaons. Une gracieuse idylle au pays des grues huppées. Un prétendant s'annonce. Chasse les indésirables et multiplie ses galanteries. Les oiseaux s'en amusent. Le canard applaudit à sa manière. Un geste d'adieu aux dames d'honneur et c'est l'envol des noces. L'indigène place ses ruches dans les arbres. Les abeilles rentrent alourdies d'un nectar extrait d'une flore sauvage. Sur les rives du Haut-Nil s'étalent les riches cultures des Bakigas. Ils serrent leurs récoltes dans des greniers. Les épis de maïs en sortiront au jour le jour pour être transformés en farine. Dominant l'amoncellement des collines et des cultures, la masse impressionnante des volcans, peut-être les montagnes de la Lune dont rêvaient les anciens.
Déjà, l'ombre du crépuscule envahit les vallées, puis monte à l'assaut des géants dont les cimes, un moment encore, demeurent ensoleillées. La forêt tropicale trace la ligne de faite séparant le bassin du Nil de celui du Congo. La plaine est le domaine préféré des cynocéphales. Dans un arbre, un jeune chimpanzé s'ébroue. Que vois-je? Une belle qui mange une noix de coco. J'y vais. Ainsi, l'amitié s'établit autour d'une noix. Ce prompt succès a grisé notre chimpanzé. Qui donc aurait pu lui apprendre ce geste? De son perchoir, le vieux semble dire « Quand nous étions jeunes, nous étions plus sérieux que cela. » Au bord de l'eau, les marabouts, patiemment, attendent la fortune. Un vol de pélican suit la rivière. L'eau tiède de la Rutshuru fait les délices des hippopotames. Seuls les yeux émergent, un bout du nez et les oreilles. Ces pièces de 6 tonnes plongent comme des sous-marins. Plus dangereux que les lions, les chasseurs le savent. Voici les buffles, qui, le plus souvent, vivent en troupeau.
S'approcher d'un éléphant est toujours une aventure périlleuse. La présence de leurs petits les rend irritables et agressifs. Revenant sur nos pas, nous retrouvons l'endroit où la Nyiragongo et la Ruvubu se rejoignent pour former la Kagera. La Ruvubu lui apporte l'eau du Burundi et s'alimente elle-même à une source fameuse, la plus méridionale du Nil. Un groupe de femmes s'approche. La couronne rasée qui cercle leur tête témoigne qu'elles sont encore demoiselles. Un flot de fourmis ailées s'échappe du sol brun, friandises recherchées. Leur vol maladroit sera de courte durée. La chaleur moite des marécages entretient une merveilleuse variété de fleurs et d'oiseaux. Un vol d'aigrette gracieusement descend. Les nectariens s'en donnent à cœur joie. Merveilleuse est la texture des fleurs de la passion. Cniphofia fusée. Des tulipes, dirait-on, mais elles poussent sur un arbre immense.
caméléon. Vert ou brun selon le milieu, animal étrange et inoffensif dont la langue démesurée vous saisit un insecte à 30 cm. Sur les bords du fleuve, la tortue indolente vit sans souci. Un oisillon qui s'éveille au spectacle du monde. Déjà déçu, il se rendort. Hommes et bêtes bénéficient des premières eaux du Nil. Fait remarquable. Aux deux extrémités du Nil, nous retrouvons l'Égypte. Au nord, près de l'embouchure, toute l'efflorescence figée d'un passé 8 fois millénaire. Au sud, aux sources, les fiers Batutsis, dont le profil rappelle à s'y méprendre celui de leurs ascendants lointains.
Dans un cadre de falaises abruptes coulent les premières eaux du Nil. Ici, les sources du Nil ont cessé d'être un mystère. Cette simple femme, chaque jour, vient à Kasumo, puiser l'eau du grand fleuve à sa source la plus fameuse, la source la plus méridionale du Nil, celle-là même que Livingstone chercha vainement pendant 6 longues années. Surplombant la source, le mémorial qu'érigea l'explorateur Waldecker à la gloire de ceux qui cherchèrent en vain les sources du Nil.